Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dina Maulana Rahmah. Di sini saya menyetor SKU nomor 1. Agama Islam. 1. Dapat menjelaskan makna rukun iman dan rukun Islam di muka pasukan penggalang atau ambalan penegak. 2. Dapat menjelaskan rukun sholat dan dapat melakukan sholat sunnah. 3. Dapat menjelaskan rukun puasa serta dapat melakukan salah satu puasa sunnah. 4. Memahami tata cara merawat atau mengurus jenazah. 5. Dapat menghafal ayat tematik dari Al-Quran dan mampu menjelaskannya. 1. Makna beriman kepada Allah. Kita mengetahui bahwa manusia bukanlah yang menciptakan dirinya sendiri, karena sebelumnya ia tidak ada. Sesuatu yang tidak ada tidak bisa mengadakan sesuatu. Manusia tidak pula diciptakan oleh ibunya, dan tidak pula oleh bapaknya, serta tidak pula muncul secara tiba-tiba. Dan sesuatu yang terwujud sudah pasti ada yang mewujudkannya. Dari sini kita mengetahui keberadaan Allah SWT, pencipta kita dan pencipta alam semesta. Iman kepada malaikat Allah. Makna beriman kepada Allah, malaikat Allah. Beriman kepada malaikat maksudnya kita mengimani segala penjelasan Allah dan Rasulnya tentang malaikat. Malaikat adalah makhluk Allah yang berada di alam gaib yang senantiasa beribadah kepada Allah SWT. Mereka tidak memiliki sedikitpun sifat-sifat ketuhanan dan tidak berhak disembah. Allah menciptakan mereka dari cahaya dan mengaruniaikan kepada mereka sikap selalu tunduk kepada perintahnya, serta diberikan kesanggupan untuk menjalankan perintahnya. Makna beriman kepada kitab-kitab Allah. Kita juga wajib beriman bahwa Allah SWT telah menurunkan kitab-kitab dan telah memberikan kepada beberapa rasul suhuf, lembaran-lembaran berisi wahyu. Makna beriman kepada Rasul-Rasul Allah. Rasul Allah adalah orang yang mendapat wahyu yang dengan membawa syariat yang baru. Sedangkan Nabi adalah orang yang diutus dengan membawa syariat Rasul yang datang sebelumnya. Makna beriman kepada hari kiamat. Beriman kepada hari kiamat maksudnya adalah mengimani semua penjelasan Allah dan Rasulnya dan menyebutkan tentang keadaan setelah mati, seperti fitnah kubur, azab kubur, dan nikmat kubur. Kebangkitan manusia. Hasil pengumpulan manusia. Bertebarannya catatan amal, hisab, mizan, timbangan. Haud, telaga, sirat, jembatan, syafaat, surga, negara, neraka. Makna beriman kepada qada dan qadar Allah. Maksud beriman kepada qadar Allah, kita mengimani bahwa semua yang terjadi di alam semesta ini, yang baik maupun yang buruk, adalah dengan qada Allah dan qadarnya. Semuanya telah diketahui Allah, telah ditulis, telah dikehendaki dan diciptakan Allah. Rukun Islam. Rukun Islam terdiri dari 5 perkara. 1. Mengucapkan 2 kalimat syahadat. 2. Melaksanakan sholat. 3. Melaksanakan zakat. 4. Melaksanakan puasa. 5. Melaksanakan haji bagi yang mampu. 2. Rukun sholat dan dapat melakukan sholat sunnah. Sholat sunnah adalah semua sholat yang dikerjakan di luar sholat yang difardukan. Sholat sunnah disebut tala nawafli atau sholat nafilah. Rasulullah SAW selalu mengerjakan sholat sunnah baik dari siang hari maupun di malam hari. Semua sholat sunnah yang dikerjakan itu adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah dan menghadapkan tambahan pahala yang lebih banyak, dan juga menambah ketakwaan kepada Allah SWT. Yang perlu diperhatikan adalah tentang rukun dan sunnah dalam sholat. Rukun ini adalah rukun sholat dalam sholat. 1. Niat. 2. Berdiri. 3. Membaca takbiratul ihram. 4. Membaca surah Al-Fatihah. 5. Ruku serta tumaninah. 6. I'tidal serta tumaninah. 7. Sujud 2 kali serta tumaninah. 8. Duduk di antara 2 sujud serta tumaninah. 9. Duduk tasyahud akhir serta tumaninah. 10. Membaca tasyahud akhir. 11. Membaca sholawat Nabi. 12. Mengucapkan salam yang pertama. 13. Tertib atau beraturan. Sedangkan sunnah dalam sholat adalah 1. Mengangkat kedua tangan pada 4 posisi. 2. Meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. 3. Membaca doa iftitah. 4. Membaca ta'awudhu sebelum membaca surah Al-Fatihah. 5. Membaca amin sebelum membaca surah Al-Fatihah.
6. Membaca surah atau ayat Al-Quran setelah membaca surah Al-Fatihah. 7. Mengeraskan bacaan surah Al-Fatihah dan surah atau ayat ketika waktu sholat maghrib, isya, dan subuh. 8. Membaca takbir setiap perpindahan ruku. 9. Meluruskan punggung dengan belakang kepala ketika ruku. 10. Membaca tasbih ketika ruku dan sujud membaca. 11. Membaca Sami Allahu liman hamidah dan Rabbana lakal hamdu ketika i'tidal. 12. Membaca doa perlindungan sesudah membaca tasyahud akhir. Syarat untuk menjadi sahnya salat adalah dengan melaksanakan rukun dalam salat. Ketika salah satu dalam rukun ditinggalkan, maka salatnya menjadi tidak sah dan harus diulang kembali. Namun, apabila sunnahnya ada yang ketinggalan, maka salatnya tetap sah. Sunnah dalam hal ini pengertian adalah apabila dilakukan maka dapat pahala, dan apabila ditinggalkan maka rugi karena tidak dapat pahala. 3. Puasa. Apa itu puasa? Puasa ialah menahan diri dari makan dan minum serta melakukan perkara-kara yang boleh membatalkan puasa, mulai dari terbit fajar hingga terbenam matahari. B. Hukum puasa. Hukum puasa terbagi menjadi 3, yaitu 1. Wajib, puasa pada bulan Ramadan. 2. Sunat, puasa pada hari-hari tertentu. 3. Haram, puasa pada hari-hari yang dilarang berpuasa. C. Syarat wajib puasa. 1. Beragama Islam. 2. Balik telah mencapai umur dewasa. 3. Berakal. 4. Berupaya untuk mengerjakannya. 5. Sehat. 6. Tidak musafir. D. Rukun puasa. 1. Niat mengerjakan puasa pada tiap-tiap malam di bulan Ramadan. Puasa wajib atau hari yang hendak berpuasa. Puasa sunnah. Waktu berniat adalah mulai daripada terbenamnya matahari sehingga terbit fajar. 2. Meninggalkan sesuatu yang membatalkan puasa mulai terbit fajar hingga masuk matahari. Syarat sah puasa. 1. Beragama Islam. 2. Berakal. 3. Tidak dalam haid, nifas, dan wiladah melahirkan anak bagi kaum wanita. 4. Hari yang sah berpuasa. F. Sunnah berpuasa. 1. Bersahur walaupun sedikit makanan atau minuman. 2. Melambatkan bersahur. 3. Meninggalkan perkataan atau perbuatan keji. 4. Segera berbuka setelah masuknya waktu berbuka. 5. Mendahulukan berbuka daripada sembahyang maghrib. 6. Berbuka dengan buah tamar jika tidak ada dengan air. 7. Membaca doa berbuka puasa. 9. G. Perkara makruh ketika berpuasa. 1. Selalu berkumur-kumur. 2. Merasakan makanan dengan lidah. 3. Berbekam kecuali perlu. 4. Mengulum sesuatu. Hal yang membatalkan puasa. 1. Memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan. 2. Muntah dengan sengaja. 3. Bersentuh tubuh atau mengeluarkan mani dengan sengaja. 4. Kedatangan haid atau nifas. 5. Melahirkan anak atau keguguran. 6. Gila walaupun sekejap. 7. Mabuk ataupun pingsan sepanjang hari. 8. Murtad atau keluar daripada agama Islam. Hari yang disunahkan berpuasa. 1. Hari Senin dan Kamis. 2. Hari putih setiap 13, 14, dan 15 hari dalam bulan Islam. 3. Hari Arafah 9 Zulhijjah bagi orang yang tidak mengerjakan haji. 4. 6 hari dalam bulan Syawal. 5. Hari yang diharamkan berpuasa. Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal. 7. Hari Raya Idul Adha 10 Zulhijjah. 8. Hari Syak 29 Syakban. 9. Hari Tasri 11, 12, dan 13 Zulhijjah. 4. Tata cara mengurus mayit. Memandikan mayit. A. Hukum memandikan dan mengkafani mayit adalah fardu kifayah. B. Orang yang paling berhak memandikan seorang mayit ialah orang yang diberi wasiat untuk mengerjakan hal ini. C. Diperbolehkan bagi suami atau istri untuk memandikan pasangannya. 9. D. Bagi seorang laki atau wanita boleh memandikan anak
yang di bawah umur 7 tahun, baik laki-laki ataupun perempuan. Seorang muslim tidak boleh memandikan dan menguburkan seorang kafir. Kaifiat memandikan jenazah. Tidak diperbolehkan untuk mendatangi tempat pemandian mayat kecuali orang yang akan memandikan dan orang yang membantunya. Apabila tidak ada air untuk memandikan mayat atau dikhawatirkan akan bersayat-sayat tubuhnya jika dimandikan, atau mayat tersebut seorang wanita di tengah-tengah kaum lelaki, sedangkan tidak ada mahramnya, atau sebaliknya, maka mayat tersebut ditayamumin dengan tanah atau debu yang baik, diusap wajah dan kedua tangan dengan pergelangan dari kain atau yang lainnya. Disunahkan untuk mandi bagi orang yang telah selesai memandikan mayat.